Kartini Ebek Tasik Jawa Barat. Dadang Tegalek AF Dadang Supriyatna Monaharto Ebek Sidaiko, Wawen Masuri Budi Luhur Racing Sragen dan Ipong Asap Ebek DKI Jakarta. 10 menit. Saudara-saudara, ini dia eksekutif pro mantan jawara-jawara motocross Indonesia yang kali ini melintas di hadapan Anda pada perjalanan 10 menit plus 1 putaran. Ada yang kibaran bendera kuning di ujung sana. Kita lihat siapa yang dari pada perjalanan hari ini. Saudara-saudara yang lain, kita lihat bagaimana Redwan Faisal sempat tertinggal dari garis start, mencoba untuk terus berpadu pada perjalanan ini. Rasa luar biasa Jakarta. Sampai tua ada Irwan Dianardiana dan AF Dadang Supriyatna. Saudara-saudara,
semakin mendekat, semakin meramah. Terbatas kesan secara keretan. Ayo kita perhatikan selanjutnya. Apakah sudah dekat atas selanjutnya? Ya, selamat hidup. Ya, baik, saudara, bagaimana poin dan 180 Edi Mustian juga ada bagaimana dengan Masiko dan ini berhasil menyelesaikannya pada perjalanan hari ini. Baik, saudara-saudara, sambil kita persiapkan untuk Open Moto 1 cukup banyak pada kesempatan hari ini ada 9 di mana Del Victor Alfarizi Race Corner DKI Jakarta dengan waktu tempuh terbaik dan berada di grid pertama. Kemudian Hilman Hidin Maksuma Wansingek Papua, kemudian juga ada Edi Arianto 94, Kartika Hut Grafik Orka Temanggung, kemudian ada Raffi Giraldio Tangka Jagung Danlop Orka JP Malang, Azim Zulfikar Maulana Bumi Ayu Wansingek, kemudian ada Farhan Hendro Bonaharto Epic ARS Etik, Joshua Jojo Twistantara Epic Esa Jem
Jakarta, Bayu